Оркестр гортын. Сыктывкарын военнослужащӧй да Росгвардияын уджалысьяс чолӧмалісны локтан Победа лунӧн тылын уджалысь Вячеслав Алексеевич Истоминӧс. Война сійӧ паныдаліс 12 арӧсӧн. Армия бӧрын 30 воысь унджык дӧзьӧритіс пӧрадок. Все трудности пережил, в деревне вырос, голод, холод. И пошёл в армию, с армии, милиции, и вот по сегодняшний день я живой. Через месяц будет 94 года. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг Вячеслав Алексеевич пыр водзмӧстчӧ. Отсалӧ том сотрудникъяслы туявны профессия. Вячеслав Алексеевич, несмотря на свои 93 года, продолжает активно участвовать в общественной жизни нашего подразделения. Он помогает нам в воспитании молодых сотрудников, и мы стараемся приглашать его как раз на все наши собрания, где участвуют в собраниях молодые сотрудники. Тадзи пӧрадок дӧзьӧритысьяс чолӧмалісны ветеранӧс, эз кольны и козинъястӧг.